إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بارك الله تعالى قال لنا هذا تجارة الله وبشر فيغفرنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم قال أعضاء الأرجاء صحاب الأرجاء ذاكروا الزكاة بجل أحلق من الأرجسين بارك محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم اللهم الصلاة والبركات بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول نحن كما تعلمت بجنب أكل يمكن تكون جماعة هي أكبر فرصة الله تعالى على مرجع هي كلمة تقول لك الله تعالى بالإنسان ممكن نفسه أفكاره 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 من الممكن الله تعالى راضي بكم هذا الجاي. فمن ذا ضياء الذي أبصرت بج الله تعالى هذا الذي لا يخفى ما دام إذا الله تعالى في إيمان جسد فإن الله عليه وسلم يسند آخر سند إيمان جسد فليس الله مطيع لكم جاءوا على الله بسلام من جهد مخصوصين بسلام من جهد يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. نماز اوقوغوشلارغا بايلم دوزاق بولسون دي
الذين هم عن صلاتهم ساهون وخندق نماذج قوة الله من نماذج قوة الله أهل الجنة شرفا بمثل نماذج قوة الله تبعين بيضاء بيسن بيضاء ومن زواجة إهداء يسجد الذين هم عن صلاتهم ساهون إن شاء الله إذبرنا مجبرنا بحيات بلا قطيرة الله تعالى يفكر على الجحيات يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس يعني إذن مال من كنات مصلى الله رياء الاستشام صدق الله صارف لجن مصلى الله بالمن وتعوه معنى الله تعالى محمد صلى الله عليه وسلم إمام صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم يقول كيف يزمن مال من كنت إن صلى الله عليه وسلم يا أخر الكسر حارف لجان حارف لجان إن صلى الله عليه وسلم بالمال والكيف لا تكون صدقاتك بالمال والحاجة يا حارف لجان مال من كنت يرنى من نبلة لا إن صلى الله عليه وسلم يستجد خارفلك كتاب الله هذا كتاب الله محمد صلى الله عليه وسلم Kemudian pada kelewat anda, anda waktu kelewat anda, dan mal mungkin Allah yang berkhidmat kelewat anda, minat dalam kalau kelewatan bosa, mana bosa yang masuk dalam dia tu mana bu Allah yang berkhidmat kelewat anda, bakti insallah bakti insallah mana kalau bakti insallah dengan awal tu, bakti insallah bakti kelewatan bosa, mana bosa yang waktu kelewatan harus dengan malu sendirian dengan awal yang tidak dengan harapan yang terbalik mengharapkan itu yang terburuk mengharapkan ada kesan yang berbeza dan mengharapkan yang tidak terbalik taklah masalah ada dan tidak terbalik dan masalah yang terbalik adalah Ajar diri dengan, ajar diri dengan, bahagian, jahat, boleh dengan sesuatu yang besar. Allah Taala. Oh ya, Allah Taala takdir akan pembalasan ayat itu tidak boleh. Alhamdulillah, Taala wajib. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. من الله بلا يشرك له أحدا بجانبه فليعمل عملا صالحا. ما نقول حياته الدنيا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. لو كان كانت عبادته Allah ibadat kerja semua, Allah ibadat dengan Allah. Allah itu
رب العالمين على ما كان رب العالمين من الله تعالى بالدخل وكان بس صلاة لا بالإطافة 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 Allah'ın kusura can, mahsur bendeysen, bırakın rahmeten cep koymadı. Cepdir. Mâdûr'un Yani birincilerden bulup çırpınma giden insanlardan biri رَجُلٌ وَسَّعَ اللّٰهُ عَلَيْهُ وَعَسَابِ الْمِسْحَاتِ الْمَعَيْهِ Allah-u Teala hayati dünyada hepsini kıyamet eden çok baldırlar değerlendirmiş bir insan çırpınmadı değil Allah-u Teala o insan da ödünün mağdur hayati dünyada atak eden mağdur çırpınmadı ben sana bunu gördüm bunu gördüm mü? Ama amal kurbanlar bir mavzul olmalı. Ondan da amal kurbanlar. Şimdi bu insan özelliğin ki, bakmıyla yokladım o insan. Ya tarafı müstediydim dedim. Ben birer bir yönle hem taklit koymadım. Birer bir yönle taklamadım. Tuhubbu onyun fukatiha. Sen o yolga mal mülkünün sarf kalesine yaktırgan, sen yaktırgan. Mayada mal mülkünün sarf kalesi burada, mayada sarf kalesi Allah yolu da sarf yengen bunu dedi. Sen yaktırgan, dar bir yoluna sarf etmedin, asla koymadın dedi. İlla insan kesinlikle yaptı. Bize alıcı sen irade kullandın, sen mesele senin razı etmesin. Sen adabı var mal Bütün memnuniyetini takatla takat, sen razı olmadan doğru hissettin dedi. Sen razı olmadan cemal yollarını hissetmedin. Fakat sen razı olmadan yaptın yol kazana, sen derden memnuniyetini takat edin, hissettin dedi. Allah'ın da diyor. Sen de Allah'ın da diyor. Sen de Allah'ın da diyor. ولكن استحيت اللي قال فيه الخوارج صلى الله عليه وسلم كان حياته الدنيا ده ممكن والله ما الله يمكن يحيكم جسارم ده يحيكم ده بارفانه كان سنفانه كان بس مستحيل انسان ده بقعن مدى لا يقعن لا ده كان ده الوصى لا ده احجاب لك ان كان الله بوصى لا ده من توقف اسوات عاصف امسي زلاجة مال ممكن صارف لده Bunun cepteki insan yok, azdır. Artık Allah'ın için hayatı dünyada bağlı insanlarına ayağın ki, namazan iken, sanıhan iken, hafif atasından bağlı insan gibi görüşmek halde değil. Sen bunu da razı etmişsin, kimse anlatmışsın. Hayatı dünyada ne sohbet için de sarf edin, onun için hayatı dünyada insanlarına. Sahte güven varlığı insanlar. Bir Allah Teala malı bu insanların devletine taşlattı buyuruyordu. Tarifler bu insanın birbirine yerde sürüyor. Ve halette devletine taşlattı. Malı Allah'ın kapılarından bir zayıfı Sırat'ın yazar yedir dayanlattı. Dayanlattı. Allah'ın bir zayıfı sürüyor. Bir
için. Hem de barışı nakledecekse, yani birincilerden gelip gelmeden insanların biri, رَجُلٌ تَعَلَّمَ الْعِلْمَ وَعَلَّمَهُ İlim sağlam. İlim üzerinden ve ilim üzerinden ağzını kaçırmak. İlim üzerinden kaçırmak. İlim üzerinden ve bu ilimin başka insanlara yüksek insanlara kaçırmak. Bana bu insanla hem Allah-u Teala kaçırırken de hem Allah-u Teala İslam bilen birgeliği ilim üzerinden ya ilim üzerken ya Kur'an okuyacak insan çöktürür. Bana bu insan çöktürürken ben için Allah-u Teala bu insanla Allah kılan nazile kılacak insanı sorulmak için müdahale edilir. Bunu vaat olmadı. Bütün nazile mezarına çöktürürken ben için bu insan ötürüdü, bu insan tanıdı. Şimdi Allah-u Teala buna amel kıyacaksın. Buna amel kıyacaksın. Başka da yolunda. Şimdi o insan olsun çünkü ben hayatı dünyada uğradım. İlim üzerinden ve ilim üzerinden ve Kur'an okuduğuna gideceğim. Bizim ilimimiz baktılar, ilimimiz bizim ilan bölgelerde. Hayatımızın altında yaşayacaklar. Şimdi Allah'a kadar insanın tarafı olmalıdır. Hakikaten ilim üzerindeysen Allah insanlar alim düşürün, bilirin, tanıştırın. İnsanlar ve bunu insanlar tarih düşer, güzel nam bile söyler, güzel de bunun için bunu insanlar hayatı dinlerden Allah'ın ki alına falan, Allah'ın ki alem, Allah'ın ki tarım güzel nam bile hayatı dinlerden çünkü sayısına hazır olarak eden hayatı dinlerden bunun razı konusunu da icra kalıdır. Sen hayatı dinlerden insanları alim değilsene arzı kıramadın. Sine tarih değilsene arzı kıramadın. Sıkı kıramadın ki söylesine hayatı kıramadın. Alim, alim ki tarih bile nâin sana durdu. Ve Allah bile bana bu insanla insanla hem de uzakta başlattı. Ben başlıyordu insanın yüzünü yâli söyleyen halette de uzakta. Yani bu ne demek ki? Bunların hangisi bu insan hayatı dünyada kıyılan kendilerine sağlık Allah için kullar olmadı. Allah'ta rüya kıl Allah'ta. İnsanlarda rüya kıl Allah'ta insan Allah'ta da manzında Allah yolunda sözü duyan insanların duyan kapatıdır. Allah yolunda manzında sarf eden insanların duyan kapatıdır. Allah yolunda ilim ilimi, manzul ilimini Allah yolu bu tarafla da dünya için kıyamlık için bana bu alimle hem kutlatıla verildi. Bazı da insanlar bozakta tanışıyor, ağrım son alimlerini söyledim. Cümlen ahli bozakta ağrım son alimlerini söyledim. O talancı alime hanım, siz bize imamla kılattınız. Siz bize rezzeti hak ettiniz, siz bize tablet kılattınız. Sizin tablığınız şöyle, bana şu hayatı dünyada biz hidayet tutup, Allah'ın rahmeti bir erişti. Acaba siz bize kutsuzdur. Dostlar Allah'ın o halinde bir kutu, ben sizlerle ilim üretim, Allah bizim temel kılmadan yapın için, Allah'ın izniyle, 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 Allah'ın izniyle
Allah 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 Yang membawa Paiqamber AS sahabatlah di asyikin itu menciptakan untuk antara dengan syurga menciptakan untuk antara dengan syurga untuk sahabatlah asyikin itu ya Rasulullah jadi tidak mengalami dan bakna itu sudah berada dan seorang itu Paiqamber AS sahabatlah wadah jayalah wakilah syurga Insya Allah Taala itu dikunci kiamat dunia. Yang jandilannya ayat dunia tak sekarang amal lagi. Biasa buka pas ini dia sekarang ayat dunia tak sekarang amal lagi. Buka pas ini dia sekarang kiamat dunia Allah Taala jandilannya itu dikunci. Ibadu ilal ladina kuntum turauna hum ya'malukum. Jangan hayat di dunia itu amalannya dia tentang kesalahan yang sesat itu dikunci. Ibu abu ilham dari dunia tentang pura-pura yang berada di sini. Hayat di dunia itu tentang amalannya hayat di dunia itu tinggi ria kalisa. Set ria tentang bersama, tinggi sen tentang bersama, kami semua sabar berhati. Sangguru hal sejidunya indah menjelaskan Para dokumen itu, ulangan hujurnya, ulangan sedang disemuarga, semuarga, berita muka pasu bahasa para dokumen itu dapat. Kelasa rasa pun dapat. Mana alim besar, mana bahasa besar, mana suku besar, mana indah besar, mana budak besar, bahasa. Bahasa orangnya pelan kita kuat tu besar, bahasa kita kuat tu besar, bahasa ni mana kuat tu besar. Dan manusia dengan berkesan, manusia dengan berkesan, dan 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 manusia dengan berkesan, Jangan fokuskan apa nama, jangan fokuskan. Allah mana fokus kau sendiri. Allah Allah itu fokus pada Allah. Ayat manusia, Allah Rasulullah Anhu. Bersihkan itu sesuatu bohongnya itu ketawa-ketawa-ketawa-ketawa-ketawa kerja. Sehingga uksida itu dikunci, bohongnya itu ketawa-ketawa. Bohongnya sesuatu. Bikinnya kata kadangnya rohkada. Susu, yana takwalis Allah yang korkut. Bohongnya itu bilang bohongnya itu. Korkut,
hari sonunda görsem değil. Bunda böyle büyürüz mü Allah'tan korkudan insanlar da bunda böyle büyürüz. Bunda da boğulmanın sırası hakkında bir ıslandı. Korkuğuna sayfasını görsem değil. Allah'tan daha korkudan insanlar da bunda ağır çıkartların, tavazı edilen, yorgunluğu sonunda bekle. Bunun için yanına geçecek bu kişi insan nefse saygı olan haletten nehaet ettiriyor. Başını tecrübe koyuyor, nehaet ettiriyor kolaydan. Bu insanı görüp, saygıda zirvet, dua olarak bana bu insanı görüp, ben Ebu Umar'a ettiğim ki en sakın şeyler. Yavşama hazreti beytiydi. Sen tanıken sen de eğer bana bu kıyılan kısmı iyi bir kıyılan boyutan kalsın, bana bir yerine yaptım da bakacağım. Çünkü nasip bu insanlar vardır. Cemiye, adamlar vardır. Diğerde kılınan insanlar kılınan bu arada dünya adresi muhakkak bir aşkım. Bana bu dualarda hiç kimse olmadan dolayı. Arası, arabaya yaşanan hadislerden burada bu kendik insanca kıyamette ilk sanmak var, sahip olmaman gözde, ertinin sahibine sahip olacak insanca insanlar hiç korkulurdan da Allah'tan korkup yoluna gidecek. Ali gözde Allah'tan korkup, ilk yaptığında insanlar kıyamette bana gözde Allah'tan Muhammed İbn-i Mübarek'i sonra ettikten ki İsa'sa kılınan duada indahtırır. Kendisi kılınan duadan içtikten duada indahtırır. Kendisi kılınan dualar hazırlık ağlayışındır. İsa kılınan dualar ağlayışındır. Bu rüyasa insanlığa, ya ayıklayacağım bölümünü, çözüm edelim bölümünü, yardım edelim, yardım edelim,
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه يملكنا هذا القرآن هو الهادي